Tundo ndak, Bang, ah. Ndak baa ko lah jalan dah, Dai. Ah, mati se nyo. Den tundo jak Pasar Baru ni kamari. Jauah, Pak, tundo dah, kaku, Pak. Baa lai. Ka ma, Pak, kah? Ka tampek sapo ko, sia namo? Rajo. Rajo Bunso. Ah, itu. Nyo nelepon tadi. Oh, apo nan nyo telepon dek kah? Ado nan damam keceknyo. Tapi apo lah nan damam? Tu yo, tu baa Apak lah. Dah, nan tunjuak Apak ni lah. Kan tantu rumah. Lai. Ah, iyolah. Dah. Dak kamari dek tahu undaran sia. Agak siko dah kah? Maliang lah. Standar lah. Iya. Tantu dapek ciek dah ngah. Lu lamo ke rumah dak tantu. Ah, dah. Ya. Ah. Dari ma Apak dah kah? Dari apo, Tanjuang Palau. Jauah, Pak, ah. Iyo, sadang mah beng kambiang tadi itu, lah manelepon lah nyo. Iyo, sakik sini lah barari lah, dan buek lah parasan. Rumah kah? Iko rumah, Pak. Apo lah nyo? Iyo lah lalok sudah, tapi dah kalua-kalua, dah lalu buek lah ubek patang, lah maronsiang, patang, Pasar Langkok, dia mau ubek nak lalok lah. Umur tu lah, umur ka tokok pintu lah, nak masuak, Pak. Tu! Oh, Mak Rajo. Lalok tu ka dalam, Pak, ah. Iyo, mah. Aniang teh. Ni dah lah pai tu nyo, Bang. Iyo, capek tu. Ma den lalau? Ni lai, yo, nyo kunci pintu, nyo tangkuak se lah. Ah, masuak Apak lah. Nyo lah lalok teh lah. Iko lah dak pangaruah nyo tingga dek bini ka. Iyo dah lah. Oi. Ko, Mak Jual, lah jangok, mandari kamari, yo. Eh, sibuk. Nomor telepon, deh. Dek, Pak. Mandamam, saya. Karajo dan deng, ah. Baga. Eh, lah, Pak, sakik dah tu, Pak. Dapek manga, dapek aka lo. Di sia tingga di siko? Yo, tingga di siko sorang ni, Pak. Auih, yo, nah. Dia nyo Pasar Baru ni, dia nunda Honda lah. Pak, nyo tunda Honda deh, cek. Kok sia nunda Honda deh dah. Wah. Ado kutu lalu sirah ni. Iko paja iko dah dia makan oriang ni. Ba, iyo sakik. Yo lah, pareso sek, Pak. Yo lah, den pareso sek lo. Nah, rapek, rapek. Iyo lah, iyo. Eh, apo, Cok, kunci dah? Ah, kamari tu kalua. Hah? Kalua kamari. Eh, kamari, kamari, Pak. Dah, sebentar sek, Pak. Jan lah. Tu den pareso sek, Pak. Tanang lah. Nah, ni, Pak. Ini dak parah sakik, Pak? Engko, lun den laki engko ka talingo dak tarang dah. Eh, Pak. Iya, Pak. Mana yang urang sakik, Pak? Tangan tak jantuang. Tidak jantuang lah, Pak. Kalau jantuang kamari tibo tu, Pak. Khusus kan siko, Pak. Kamari mandok tu, ah. Ah, cubo lo. Den pareso tensi lo. Nah, lo. Cukuik, Pak. Eh, buliah tangan kamari pareso tensi. Tangan tu kaki. Hilangkan surang. Rapek kau di kuah ni. Jadi kapan, Pak? Ah, cek tensi ke? Minyak rangik ke, Mama? Iyo. Urang sorang namo, Pak. Rangik apo? Iyo, ko yo. Angek, Dan? Iyo, Pak. Dan angek-angek dingin. Ndak ado ubek, untuak apak bawa lah. Ah, iyo, mudah tu. Lah sakik bana nah. Dia lah ka basunek ajo lah. Ko. Lidah mu basunek, tapi ubek. Dia mandamam, Pak, dah nak basunek dah nah. Tunggulah. Hei, hei. Sampai bagai. Dia lah, Man. Dia dulu gondok mah. Dia lah duo kali sunek, Pak. Aku sunek je lah, tingga lah. Wah. Ko parasan. Jadi, a nan taraso? Jadi mah, damam badan, angek-angek dingin badan, Pak, ah. Angek dingin, ya? Ya. Tahu, bek, Pak, Bok. Iko namo janda bolong. Janda bolong. Ma bolong, Pak? Ha, bolong. Eh, tu bolong-bolong lah, Pak, dah janda bolong tu. Iko bisa tibo jando ka rumah awak lah. Eh. Diungguan iko di bawah apo, bawah banta agak tigo buah. Ha. Tigo alai. Ha. Bisuak tibo jando. Dia jando kayo, Pak. Hai. Wah, yalah jando kayo, saya. Ah, nah, iko ko namo janda kembang. Janda kembang. Nah, kan kembang. Dong Paleman tu siapa? Makan kambiang ah. Iko janda kembang. Nan iko ko jandaku. Jandaku. Oh, jandaku namo. Nah, ko viral gitu ya. Ah, jadi iko. Medsos, Pak. Iya. Nan iko ko. Wah, apa tu? Satiok sasudah makan, dulu iko ciek. Dulu itu ciek? Dulu itu ciek. Ah, ciek. Tak ka mati dah nak, Pak? Indak. Ah, tu cukuik ko, saik liko baliak. Dulu tu liak. Ah, itu caro salamo saminggu dai. Salamo saminggu? Yo, ko do pil dah, Mbok. Lah, mau kalua dah. Mak. Jadi tu ubek kambiang, Mak, lagi kah? Aku dokter ni, iko sudah. Ah, iko. Wah. Ah, tu ado tu. Ah. Iko namo pil kuat. Pil kuat. Ko sasudah makannyo kah? Tigo kali sahari. Yo, Pak, jaluk surang se, Pak. Tu kuat, Pak. Ndak ka marambah gai, ndak ka manyabik gai, ndak ka mambarasiahan kandang gai. Tapi mandamam baru. Yo, iko. Ah, iko ubek eh, kuek wak dinyo, nan ko raso coklat ni ko. Tu cuci kambiang, Pak. Budak eh. Ah, ko. Kalau ubek kambiang, ubek kambiang. Dia tak salah nelpon mak dia kah? Ah, dia tu dah, mari lalu suntik je lo. Eh? Suntik apa? Suntik kambiang, Pak. Eh, jangan, jangan, jangan. Tidak boleh tu. Suntik ah, itu mesti kena hitung dah. Tapi damam. Tidak apa itu suntik kambiang, Pak. Dan sakik kambiang sakik, ko suntik apa? Bantuak eh samo. Dah, amai bantuak samo, Pak. Itu suntik dah, dah. Dah, Pak, namo ah. Kau ada tu suntik tu dong. Mati dia ni mah. Tapi kau duk nyabik ah. Ha. Kau duk ambek kandang kambiang ah. Ha. Wah, nan lamak-lamak saya ambek kambiang. Kau kambiang ah, cangok di ko. Dia dah salah ni, Pak, dokter ah kini kau ah. Dokter kambiang. Ko rumah kah? Iyo, ko agaknyo lalok se dalam deh. Ko nak ah. Halo. Ah. Halo. Bacanya satu lo. Hah?